Rohingya báin ókkol, aijja ekkán tuáñrare hotá hoitó mone hoór, ekkán icára gorí. Kiyólla ennán loiyóre ehón yiántu social media mazé bicí bettala bazar goi. Ere zeddún niki Rohingya maiyafuain ókkol asé, social media mazé active asé, éntu bicí maiyafuain de forda loi no solé de, yián dahá zar. Ót gorí fariró, en añárar bicí Rohingya báin ókkolottu bicí ehón duk lager, ennán buli. Añárar nam bodnam gorér, en gorér, en gorér. Tuáñra bicí maincé hoó, ítarare forda guraibálla en do. Foila cúruttu number one. Ere bóut dhikka manúic lob faiyí, ere comment gorí de, ere ek dilla óilde, íbattu hoibar asé, dawot dibar asé, zimma asé, íba dawot di zargói. Dusára uggúa lob faiyí, íba foila ek motto hoibó, íbar hotá zodi ignore gorí mukót du motto mazé íba galali goríbo, tin motto mazé íba bodda bodda nam diyóre nam daháibo galali gorí gorí. Híyan mani tuáñra uldha ítarare giya goródde tuñí. Rasta íbar mazé aró foóñsai dodde tuñí galali gorór mani. Toi ennán óilde bicí, bicí hóraf. Ennán tuáñra bála gorí no farór óile burai no goijjó manúcor. Tisara óilde ítara hailla binná óiye de maiyafuain no. Tará buzór gán, tará bicí bodda óiye goi already, tará nize faze bekkún fori fare, tará gañdá yó no. Buijjó né? Ehón tará ín no gorédde yián tuáñrar hosúri no. Tarár hosúri ennán. Guná hamaile yó tará guná hamailde. Ontará no hamor. Buijjó né? Toi ontará hítarare galali goríyore tuáñra guná no hamaiyó. Guná hamaidde ítarare guná hamaitó do. Tará buzí farer, tará Islam hondilla de yián tará hoi farer, tarare, tarár Islamore, tarare, tarár Allah tuaddo. Tará tarár dilla gorí tuaibo Allah. Tuáñra tuáñrar dilla gorí táko. Assalamu alaikum.